بنت الزهراء. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليك يا سيدي يا مولاي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا مولاي يا أبا عبد الله. وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. وأناخت برحلك به، عليك مني سلام الله أبدا. ما بقيت وبقي الليل والنهار. ما خاب يا سيدي من تمسك بكم، وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. يا غريب يا مظلوم كربلاء. يا سيدي يا إمامنا السجاد زين العابدين. ماذا أقول لكم سيدي على شخصيتكم؟ وضاقت صدري بمصابتكم أهل البيت. كن بالأمس فخرا بين الناس واليوم أصبحن خوارج ديننا. يا سيدي، unu in hikabichara ku kaymu? Pasal sin kalabbihan sin sin Ahlul Bayt. In taghal ku hipu' sin karukaan sin musiba jimatu kaniyu. Bukun ba ikaw in nag-iyan nagsabda Karbala? يا قوم ساعدوني. O kamu kawm, manga kawman ku, tabangan niyu aku. Mayta'? Mayta'? Ha waktu ulinan ku in, ha waktu ulinan ku in ama' ku Imam Hussein, mapakpak in lima niya dayn ha lima ku karna' sin nautud at iban sin mataud bali' niya. Bukun ba ikaw ya Sayyidi ya Zainal Abidin in nagkaul, kikita' ku inigan in ū sin ama' ku biyutang pa kusug hujjat. Ya Sayyidi, unu in tungbas kaniyu sin manusiya'? In kiyaawnan niyu sin kahapun kamu in tumatabang ha manusiya' bihayaun. Bihayaun, bihayaun kamu na in nakaguwa' dayn ha agama Islam. Bukun sadja bihadtu, bukun sadja bihadtu. أصبحنا خوارج ديننا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al-hadith, in pagbichara natu' bihaun manga kataymanghuran, sumpat sin pangadjian nakauna. Sari sa wala' aku nakapag-prepare, nakasandiya. Pasal sin pila adlaw yaun, ha lawm lamma aku, atawa kan bukun marayaw in parasahan, alhamdulillah. Karna' sin Imam Zainal Abidin, alhamdulillah Rabbil Alamin, marayaw na in kahalan namu' bihaun. In taniyu-tiyu pagbichara natu', al-hadith مروية عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم عندما قال: إذا كان يوم القيامة نادى مناد: أين زين العابدين؟ كأني يتلكف بين الصفوف في المحشر. In hadith riwayat dayn ha panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadith sahih. Damikkiyan hadith biyayta' sin manga historians Islam, iban sin manga great personalities, tungud sin khawas Imam Zainal Abidin, atawa kan sipat amuin bang mu kitaun in hadith, panawag-tawag sin Rasulullah kaina, إذا كان يوم القيامة, apabila Iban dumatung na didtu ha adlaw akhirat, ha adlaw kiyamat, matipun na in manusiya' ha mahsar, matipun na in manusiya' ha mahsar. نادى مناد, laung sin Rasulullah, نادى, tumawag na in magtatawag, من بطن العرش, dayn ha lawm sin surga', dayn ha Arash. Unu in tawagun niya, hisiyu in tawagun niya? Hisiyu in ngan siyabbut sin Rasulullah? أين زين العابدين؟ Hawnu na in Zainul Abidin? Bang mu kitaun, bang natu' kitaun in hadith, قياسا على جمع من الناس في المحشر. Bang ta hi-compare duun ha lawm sin mahsar, ha adlaw gana-gana, natipun duun in katan maqamatil anbiya, katan sin anbiya, katan sin kanabihan, karasulan, katan sin manga awliya, yadtu in Imam Ali alayhi salam, mayta' in tiyawag ngan Zainul Abidin? Zainul Abidin. Bang mu kitaun, يريد الحديث التفات النظر، التفات الناس النظر إلى هذا الشخصية الإنسان. Amin. In sakaula-ula in Rasul, mabaya' niya hi-introduce, atawa kan hipahati pa manusiya' mahsar, bang hisiyu in Zainul Abidin yaun, الذي جهل قدره, amin di' kaingatan. Amu pa isab in, laung ta na, makaingat misan in di', ha? In di' makaingat misan in, amin, makaingat, unu-unu ra, pilitun nila ra amu in lupahun, tabunan, in kapaiddahan, atawa kan kalabihan sin manga Ahlul Bayt, labi-labi na in Imam Zainal Abidin. Tumtumun natu' in Imam Zainal Abidin, siya in anak sin Imam Hussein alayhi salam, wala' siya nakaagad didtu ha pagnaug sin Ahlul Bayt, hayat sin Ahlul Bayt. Sumagawa' in bayta' sin Rasulullah, in siyam, تسعة من ولد الحسين, ha? In siyam gumuwa' dayn ha family sin Imam Hussein, ha? Siya yaun in mag-revive atawa kan magpatutug, magpa-establish sin Islam sampay pa adlaw kiyamat. Dayn ha sabab yadtu, ha biya' yadtu in hadith, kaingatan natu' na, sin ini unu, in Imam Zainul Abidin, siya in ama' sin siyam dayn ha manga, sin walu dayn ha manga kaimaman lamud na in Imam Zaman. So, dayn ha sabab yadtu, sahingga awn magiyan dayn ha lawm sin manga manusiya'. Pasalan mainu-inu, hisiyu in tau yan? من هذا الإنسان, hisiyu in tau yan? بيننا أنبياء, yari mataud in kanabihan, mayta' siya in natawag, hisiyu yan? Dumatung in Rasulullah, dumatung in Rasulullah biya' sin kilat, madtu pa qalbil mahsar, ampa niya hitudlu' in tau piyag-iyan-iyan, amuna in Imam Zainal Abidin. هذا قدره، قدر الإمام زين العابدين. Hadith sahih, tiyayma' sin katan dayn ha manga ulama sin amuin Islam. So, duun na ini, manga kataymanghuran kalaguman ha agama Islam. In paghati atawa kan pag-ingat sin hambuuk tau, Matarrang in lawagun sin manusiya', amu in pagkatau, pagkatau niya, pagkatau sin manusiya', amu in kalagihan hipahati atawa kan kalagihan amu in aturun sin manusiya'. Hati niya, ha Islam, muna-muna tuud lawagun, ha katan pakaradjaan. Bukun na man ha sampay ha pagtiyaun, ha pagbana, ha pag-asawa, ha katan pakaradjaan. Ha? Siwa in lawagun mu, muna-muna tuud in pagkatau sin manusiya'. Bang kita mari pa pagkatau sin Imam Ali Zainal Abidin, paniyu'-tiyu' sadja, insya Allah. Muna-muna tuud, in lawagun mu amuna in sifatul akhlaqiyya. Amu in sipat atawa kan katangian sin manusiya', pagkatau niya, pangaddatan niya. Min bayni al-akhlaqiyya, dayn ha manga akhlaq atawa kan katangian sin manusiya', hambuuk sipat didtu lalawagun sin manusiya', siwa in lawagun in sifatul hilm. Sifatul hilm. Masandal, makakontrol siya sin pagkatau niya, sin dugal niya. Unu in Imam Zainal Abidin, كان حليما كموسى بن جعفر عليه السلام. Unu in giyaawnan sin Imam Zainal Abidin? Halim siya, in maana sin halim, ha, amu in ha waktu kaw makadungug sin mangi', kakausan mu nun, kontrolun in, amu in dugal mu. Matarrang ha silsila sin Islam. Ha jaman niya, ha jaman niya, in wali Madina, in governor sin Madina, hi Hisham ibn Ismail min Bani Umayyah. Ha jaman sin Imam Zainal Abidin, in governor sin Madina, amuna ini Hisham ibn Ismail. Sarang in ngi' kasuddahan bang tungud pa Imam Zainal Abidin. كل يوم, tiyap-tiyap adlaw bang sin dum, baba'-babaun siya, ngiun siya, dihilan siya pitna, jiyajagahan siya, ha? Sahingga nakaiyan in manga sahabat, dayn ha manga sahabat sin Imam Ali Zainal Abidin, laung nila, "Ya Zainal Abidin, ya Imamuna, ya Sayyidina, ya Ibn Rasulillah, هشام يؤذيك كثيرا، فادع له." Hati niya, misan bihan pa in amu in laung ta na in ngi' sin amu in astul sin Hisham ibn Ismail, ha Imam Ali, misan nakaminsan wala' siya nag-attempt dumuwaa against ha, unu, Hisham ibn Ismail. Sahingga dimatung, sahingga dimatung in unu, hinabuk adlaw. Na awn in ikhtilaf bayna Umayyah wa wali Madinah. Na awn in discussion, nagkalu in governor sin Madinah, Hisham ibn Ismail, iban sin nakura', kanakuraan sin Bani Umayyah. Sahingga piyaig, sahingga piyaig in Ismail, Hisham ibn Ismail. Laung sin Bani Umayyah, "أيها الناس، خذوا منه حقكم." O kamu manusiya', kawa' kanila, kaniya in unu hak niyu. Sarta' unu niyu, makajari niyu yan patayu, makajari niya unu-unu na. Awn manusiya' binasa siya, awn manusiya' nangayu' sin, awn manusiya' katan in nahinang kaniya. So, unu in dawr, unu in role sin Imam Zainal Abidin? Katu' ini kunu' bang kamu. Ha katu', ha katu', Bang sagad na in hinang sin manusiya' yaun, bang awn jumatu kaniya mangi', imiyan pagkaun na, marayaw na sa yan. Marayaw na sa jumatu kaniya. Sa' in Imam Zainal Abidin, misan nakaminsan wala' siya nakaduwaa against pa yan. Sa' kitaa niyu in unu, in addat sin Imam Zainal Abidin, hangkan na sila nahinang a'immatil muslimin, pag-adjust kanila, pag-iyan, wa Ali ibn Husayn, ha? Wa Ali ibn Husayn, a'immatil muslimin, pag-uwat diritsu pa, tagduwa yan. Unu in angi', unu in jimatu ha waktu magtangis na hadja in Hisham ibn Ismail, karna' naubus na in sin niya, binasa na sin manusiya'. Miyadtu in Imam Zainal Abidin, iyatud niya in amuin Hisham, ampa niya siyalam, pagsalam niya ampa siya mini. Kiyadtu niya simalam siya ampa siya mini. Pagdatung niya pa bay, nagpara siya rasul, nagpara siya amuin wakil. Laung niya, اذهب إلى هشام بن إسماعيل وقل له، قل له إن علي بن الحسين، إن علي بن الحسين يقول: إن ضاق بك السبل، إن ضاق بك السبل، إن صدورنا مفتوحة بك. لدينا أموالا تجعل بك، تجعل عيشك، تجعل سعة عيشك. Laung sin Imam Zainal Abidin ha amuin wakil niya, kadtu kaw, kadtu hi Hisham yadtu, baytaan mu. Baytaan mu tuud, nag-iyan in Ali ibn al-Husayn, إن ضاق بك السبل, bang hati niya kimiput na in dan mu, wayruun na kakudjuhan unu-unu, ha? إن صدورنا, in atay namu', Ahlul Bayt, in atay sin Imam Zainal Abidin, ha, مفتوحة بك, ukab kaymu. Ukab kaymu. Amu in bayta'. ولدينا أموالا. Ubus baytaan mu hi Hisham. Awn kamu' manga sin. تجعل سعة عيشك. Awn inap kamu' sin. Ha, kari kaw. Didihil ku kaymu mahinang ini hikasannang sin kabuhi'. Miyadtu na in amuin naraak niya, pagbayta' madtu sin amuin bichara sin Imam Husayn, Imam Ali Zainal Abidin, unu in nahinang sin amuin bakas marugal kaniya dum adlaw bukun pila tahun. Hati niya ngingi' siya dayn ha mimbar katan pa karadjaan, unu in agi kaniya, ha? إن الله أعلم حيث يجعل رسالته. Ampa siya timami. Laung sin Hisham ibn Ismail, sabunnal tuud kaingatan sin Allahu Ta'ala bang hawnu nahibutang in risala sin Qur'an. He is referring to Imam Zainal Abidin. Ha, إن الله أعلم حيث يجعل رسالته. Amu yadtu in sabab sin Hisham, kaingatan sabunnal tuud, kaingatan sin Allah Ta'ala, bang hisiyu in mapatut hinangun nakura'. Butangan sin risala sin Qur'an. Hari katu', hari katu', amu ini in subay pangadjian, bang kitaniyu mag-reform sin society sin family sin Ahlul Bayt. Ha? Subay mag-start dayn di kātu'niyu. Subay mag-start dayn di kātu'niyu. Amu yadtu in halga' Amu yadtu in halga' bang mayta' piyagtihil sin Imam Husain alayhi salam in dugu' niya. Pasalan sin للإصلاح على أمة جده. Dihil sin Imam Husain alayhi salam in dugu' niya, ha supaya ma-reform, ha supaya maba'gu in pangaddatan sin amu in, in pangaddatan atawa kan ha supaya ma-reform, maba'gu in kakahinang amu in nakasud pa sunnat sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Generally speaking, dihil sin Imam Husain iban sin 18 dayn ha pamilya niya, dayn ha dugu' niya, pasalan sin reformation. Hambuuk pangadjian natu', di' na kita magpataud Imam Zainal Abidin. Biya' na sin hambuuk. Hikaruwa, ha sipat hamida, dayn ha manga katangian sin Imam Zainal Abidin, amu in pupudjihun ha riwayat giwa' sin Abu Hamza Sumali, ha riwayat tasabbut, أن علي بن الحسين يحب العنب. In Imam Zainal Abidin landu' tuud in baya' niya magkaun-unu, amu in grapes. Landu' in baya' niya masuk tuud siya kumaun grapes. Hambuuk adlaw, binihihan siya sin jariya niya. Jariya niya. Ampa niya madtu pa amu in, pa alupan sin Imam Zainal Abidin, in grapes atawa kan amu in inab. Summan siya kumaun, kimuku' na in ha guwa', kimuku'. Laung sin Imam Zainal Abidin, hisiyu yaun? Laung as-sa'il, mangayu'. Laung sin Imam Zainal Abidin, احملوا إليه. Yani, daha madtu laung niya yan, in unu in, amu in inab ini. Laung sin jariya, جزءا منه, unu laung niya, dumahan aku tunga' niya. Laung sin Imam Zainal Abidin, لا. احملوا, ha? Daha madtu katan, di' aku kumaun misan da kuman hambuuk habba, misan da kuman hambuuk inab. Panagnaan yadtu adlaw. So, wayruun siya nakakaun, pag hikaadlaw hikaruwa, binihihan na siya isab sin jariya niya, damikkiyan inab. Sung siya sumungit, ubus hiyugasan in amu in inab yaun. Sung man siya sumungit, awn na isab nagkuku' ha lawang, mangayu' da isab amu in dayn kanila. Damikkiyan dihil da sin Imam Zainal Abidin, in katan sin amu in inab, amu in dihil, bini kaniya sin amu in, unu, amu in jariya. Laung sin jariya kaniya, يا مولاي, bukun ba laung niya mas masuk kaw kumuha sin inab? Laung niya, لا والله ولو حبة, misan pa hambuuk laung niya amu in habba di' aku kumaun. Daha madtu laung niya kaniya. Hikatu adlaw, hikatu adlaw ini, ha? Hikatu adlaw mayan, diyahan na isab siya madtu inab. Pag hikatu adlaw, pagdahan niya inab, sung man siya kumaun, timagad pa siya, kalu-kalu laung niya awn pa mari. Tiyagaran niya bukun pila minit, adakala awn na isab mari kumuku', bang ku kiyakaunan, di' na makadari. Tiyagaran niya awn pa kumuku'. Duun na ini, wayruun man nagkuku' sin lawang niya. Laung sin Imam Zainal Abidin, الحمد لله الذي هذا من رزقنا. Magsukul pa Allah Ta'ala, in bihaun amu na in rijiki ku. In limabay duwa adlaw bukun yadtu laung niya kāku'. Kauugan sin Imam Zainal Abidin. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر، ha? لن تنالوا البر. Pag'ubus unu, di' mu madawhat in karayawan, حتى تنفقوا, sahingga hipagbihil mu atawa kan hipagsadakka mu, مما تحبون, unu amu in landu' mu amu in kabayaan. Landu' mu kaugan, amu in hipagbihil. Pangadjian hikaruwa, insya Allah subhanahu wa ta'ala, bang ini hati niya inut-inut matatbiq atawa kan amuin maagad atawa kan kapangadjian, mahinang ta badju', insya Allah subhanahu wa ta'ala, bukun mahunit, amuin iyanun kita, هذا جعفري. In manga sila yan, ha, murid sin Ja'fari. Bang kaw yan murid sin Ja'fari, manga tau marayaw. Ini na pusan mabaya' ku i-contribute kaniyu. Amu in pagngānan Qaidul Ghaib. In hambuuk adlaw, nagdain jari amat ku kaniya sin amin ibrik, pag-ailan yaun, tuwi ha lawm sin amin pag-ailan, pag-ubus, pagdatung niya mawn pa Imam Ali Zainal Abidin, nahulug atawa kan nalarak sin amin kuwan sin ibrik yaun, amin saug niya. Timugtan madtu pa tuktuk sin Imam Zainal Abidin, nagdugu in tuktuk niya. Jari ha alip ini na miyadtu, in yaun mahulat. Hakatu, uluan jumaturung bihatin hinang katu' sin amin darap-darap. Karna' in manga Arab, amu in mag-uwi tawaliw. Ha? Amu in si kawman tumari. Ha? Awn na kuri kaunun. Pag-ubus siya pa sila. Yan sa pila tahun yan, bakas aku na mung didtu. Amu rin kaatun sila manga employer. Way manga kuyasi, pag-ubus ku na gusto. So, kami sukar pag-ikan magkagadji, di' mu na pakaunun. Kontrolun mu na. Biya' yan. Pakaunun mu si way, amin awn makapin. Bang way-way, di' masatu yan in manga Arab. Sampay in manga, amin, unu, way, amin followers sin Ahlul Bayt. Aku ay nakasaksi' tuud aku sin pakaradjaan ini. So, in Imam Zainal Abidin piyalian, nagdugu na biya' Imam Nuruddin unu, in dugu niya way. Imatud Imam Zainal Abidin pa jariya. Pag-atud sin Imam Zainal Abidin, laung sin jariya unu, laung na bihan, laung sin jariya. Ha? Al-qaidul, اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Laung sin jariya kaniya. Al-qaidul ghadibin, ghadibin. Al-qaidul ghadibin, ghaidin. Al-muhim. Laung na biya', laung sin amin, unu, ini amin jariya kaniya. Sabunnal tuud, ha? Amin. In, amin, makakontrol sin unu ba? Makakontrol sin unu, sin amin astul niya, amu in tau marayaw. Laung sin Imam Ali ibn Husayn, ha? كظمت غيظي. Nakontrol ku laung niya in unu, in amin astul ku. Laung sin amin jariya kaniya, والعافين عن الناس. والعافين عن الناس. In Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat mamangampun ha manga manusiya' nakarusa. Kita' in ingat sin jariya. Ha? Laung sin jariya kaniya, والعافين عن الناس, in Allah mangangampun ha manusiya' hisiyu-siyu makarusa. Laung kaniya sin Imam Zainal Abidin, ha? قد عفوتك. Sabunnal tuud, iyampun ta ra kaw. Unu in sambung nagbalik sin amu in Zariyat, والله يحب المحسنين. Sabunnal tuud in Allah Ta'ala malasa ha tau mag-unu, maghinang marayaw. Laung sin Imam Zainal Abidin, ha, اذهبي وأنت حرة لوجه الله. Kadtu na kaw hi, in ikaw limaya na kaw ha ngān sin Allah Ta'ala. Pangadjian marayaw, ha tungud sin manga pakaradjaan ini. In Imam Zainal Abidin, laung sin riwayat nasabbut, لا يبقي له جارية أو جارية أكثر من سنة. Bang awn na in alipin niya, di' lumugay kaniya hangkatahun, paigun. Mayta' yadtu, laung niya, mami aku laung niya sin manga, amu in manga alipin, mabiyul ku in alipin, hinduan ku sin agama Islam. Pagkaunun ku, hinduan ku, para pagdayahun ku, pag-abut sin hangkatahun, ha, ampa ku na pasi paigun. قوموا, ha, قوموا عني, ha, وأنتم حرات. Kadtu na kamu ikatan, in kamu yan limaya na kāku'. Laung sin manga jariya, laung sin manga amu in manga alipin yadtu. Laung niya, يا ابن رسول الله، العبودية عندك أفضل من عبودية لدينا. In magpaipun atawa kan in mag-service ha bawaan mu ya Maulay, labi marayaw pa sin mig kami amu in mahinang kami limaya ha bawaan sin Maulay. Mayta', biya' diin dagbus sin Imam Zainal Abidin. Sumagawa' unu in hinang nila? Unu in hinang sin manga sila yadtu? Amu in nasabbut kaina sin, amu in MC sin kitaniyu, in Imam Zainal Abidin, hambuuk dayn ha manga khawasil khawas. Dayn ha manga amu in pinaka-special, dayn ha manga sahabat niya, amu in hamalatul asrar, sila in nagtau sin sikretu sin Ahlul Bayt, biya' na kan Abu Hamzah Sumali. Hambuuk adlaw, tatkala, hati niya, masuuk na siya mawapat, tiyawag niya in anak niya, Imam Baqir alayhi salam, وسلم إليه مقاليد النبوة. Ha? Dihil na kaniya katan in kunsi' sin amu in kakahinang sin manga kanabihan, iban sin kawajiban sin amu in pakaradjaan sin imam. Sahingga naabut siya nawapat. Laung sin Abu Hamzah Sumali, laung sin Abu Hamzah Sumali, ha waktu namu', عندما وضعنا في صخرة المغسل, ha waktu biyutang namu' na pagliliguan, iyukawan namu' na in daghan niya, kita' namu' in ha baran niya yaun katan hipu' sin pali'. Kita' namu' in amu in agama niya, malaggu' da kuman hipu' sin pali', iban sin taykud niya. Mayta', insya Allah, kabalikan natu' da, ha waktu sin, amu in, dayn ha post tragedy sin amu in Karbala, masabbut da yan, insya Allah. In Imam Zainal Abidin, unu in hinang nila, biyutangan nila sin malaggu' kahuy ready, ha araba. Biyutangan nila salasil, atawa kan amu in biya', amu in kadena yaun, sampay siki niya biyutangan kadena. Magpanaw hadja yan. Ampa kan laung sin Imam Zainal Abidin, ha? قد أجلدوني بالسياط وأصبحت أسيرا مذلا. Laung niya sakaula-ula, biya' aku laung niya hambuuk ipun, liyuluwag sin unu, sin amu in siyat, amu in latigo yaun. Hangkan nakita' sin Abu Hamzah Sumali, timangi sadja siya, bang in baran niya in hipu'. Sumagawa' manga kataymanghuran, ya Imamana Sayyid Zainal Abidin, bukun ba ikaw in nagiyan, Ha tatkala kita' mu na nasahid in ama' mu Imam Husain alayhi salam ha Karbala, bukun ba ikaw in nag-iyan, nagpatabang kaw ha manusiya', يا قوم ساعدوني, tabanga niyu aku. Bang mu ulinan in ama' mu ha sipak sin baran, matanak in ha sipak sin baran karna' sin pali' nagagantung, karna' pusat in baran sin pali', sin pana, iban lahut sin manga amin sila liyaanat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in ikaw, ya Imam Zainal Abidin, in jimatu ha baran mu limpa' sadja sin amin luwak sin latigu sin manga sila, liyaanat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaw sa in nag-iyan, kikita'-kita' mu in Imam Husain biyutang pa budjak in ū niya. Damikkiyan iban sin kaibanan. Damikkiyan kikita' mu bang biyadiin in kahalan siyulug sin in amin khayma sin Zainab iban sin kaibanan pa manga kababaihan. Ha waktu Imam Zainal Abidin, kiyuwul sin amin Abu Hamza Sumali, iban sin Imam Baqir alayhi salam, pag-ubus nila nagturki na atawa kan amin nagdiyabunan na, hangkan da maha nahinang sunnat. Hati niya, biyusugan sin tubig, ha, nakatulibut in amin laung ta kubul sin Imam Zainal Abidin. Kubul sin Imam Zainal Abidin biyusugan sin amin tubig. Ya Imam Zainal Abidin, bukun ba ikaw in nag-iyan, ikaw pa in nagsulat duun ha batang kubul sin ama' mu Imam Husain alayhi salam, أن أبي مات عطشانا. Bukun ba ikaw, bang in ikaw, sampay naubus na kaw, nawawapat na kaw, piyainum pa kaw tubig, bukun ba ikaw in nag-iyan, in ama' mu Imam Husain, nawapat hadja siya, nawapat ha lawm sin uhaw. Dayn ha sabab yadtu manga kataymanghuran palanggungan ha agama Islam. In Imam Zainal Abidin, iban sin kaibanan imam, dayn tuud tiwali tarikh, katan pakaradjaan sin kabuhi' nila, in sila ini ha lawm sin balama, ha lawm sin kaanyayahan, sumagawa', kiyagausan nila pa, kiyagausan nila pa. Misan sila iyaniyaya, di' sila makagaus dumuwa against ha manga tau nanganiyaya kanila. Dayn ha sabab yadtu manga kataymanghuran, malaggu' taniyu. والعافين عن الناس. Amin bang awn pardusahan sin manusiya'. Laung sin Imam Zainal Abidin, mayta' aku magmaulid, mayta' aku magmasamut. لماذا العجل؟ الذين يعجلون العقوبة، ha? يخافون الفوت. Mayta' aku mag-us-us, tumumbas ha manga tau nanganiyaya kāku'. Baya'-baya' na sin Tuhan, in amin unu, in tumumbas kaniya. Karna' in hakdun, in astul, atawa kan in pagbanta. Ha, in pagbanta iban sin kakahinang dugaing gumuwa' dayn ha pakaradjaan apabila in manusiya' amin di' maawn kanila in pag-ampun-ampun. Dayn ha sabab yadtu manga kataymanghuran palanggungan ha agama Islam. Di' ku na pahabaun. Importante da ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pila adlaw bihaun, maawn da in arba'in natu', insya Allah. Mura-murahan mawn da kitaniyu mari. Iban mura-murahan dihilan pa kitaniyu sin Allah Ta'ala umur marayaw. بسم الله الرحمن الرحيم. نسألك اللهم وندعوك باسمك العظيم الأعظم العزيز الأجل الأكرم. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. اللهم فرج عنا فرجا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. اللهم من على مرضانا بالشفاء العاجلة والعافية، ومرضى المؤمنين ومرضى الحاضرين والمؤمنين والمؤمنات في كل مكان بالشفاء والعافية. اللهم اغفر لنا وعافنا واعف عنا في الدنيا والآخرة. اللهم اشفعنا إمامنا زين العابدين في يوم الورود. Iban, ya Allah, mura-murahan lampasi kami katan. Amu in manga sila nakahadir, awn hajat, talibul hajat, iban sin nasasakit. Ya Allah, pauliya sila ha ngan sin Maridi Karbala Zainal Abidin. Damikkiyan hisiyu-siyu na amu in barhajat. Ya Allah, اقض حوائجهم وحوائجنا واحشرنا مع، واغفر لنا وارحمنا. عافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم يا رب الحسين بحق الحسين، اشف صدر الحسين بظهور الحجة عليه السلام، واجعلنا من أنصاره وأعوانه ومن شيعته والمستشهدين تحت لوائه يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآل محمد. رحم الله من قرأ سورة الفاتحة تسبح بالصلاة على محمد وآل محمد.